Membru Parlamentu Nasionál husu ba governu atu halo sosializasaun ba sidadaun sira hodi labele tesi ai no sunu rai arbiru. Sesta-feira, loron 20 fulan Setembru tinan ne'e, iha Parlamentu Nasionál, deputada bankada CNRT Maria Ângela Carvalho sente triste haree populasaun sira-nia aktu ne'ebé sunu rai arbiru sein halo prezervasaun ba natureza Timor. Nune'e nia husu ba governu, ba entidade kompetente, inklui autoridade lokál sira, atu halo sosializasaun no konsiensializa sidadaun sira atu labele tesi ai no sunu rai arbiru iha foho lolon sira. Halo tiha sunu rai, sunu ai, sai tiha hanesan kultura ida ne'ebé ke kuandu tempu bailoron, ema sempre sunu. Triste tebetebes tanba ladún iha preokupasaun ba prezerva ita-nia natureza. Sunu ai-hun sira ne'ebé ke buras, ita la hatene katak ita mós oho animál fuik sira ne'ebé ke moris iha ne'ebá. Ita susar tebetebes atu kuda ai-hun ida, maibé ita atu sunu, ita fasil tebetebes atu halo. Ita sempre hakilar kona-ba bee la iha, ita hakilar kona-ba rai manas tanba bailoron, ita hatene katak ai-hun matak bele halo oksijéniu hodi kria udan mai. Ha'u husu ba governu, ba entidades kompetente, autoridade lokál sira, favór ida fó hanoin ba populasaun, konsiensializa sira, halo sosializasaun ba sira atu lalika sunu rai. Husu tebetebes ba autoridade, husi xefe aldeia, xefe suku sira, to'o nasionál, to'o governu, to'o prezidente autoridade munisípiu sira, atu keta haluha sira-nia papél, atu fó hanoin ba autoridade, ba populasaun, atu oinsá bele prezerva natureza ida-ne'e. Tanba se lae, udan mai, ita simu bee, rai monu, bee sa'e, ita kritika maka barak, maibé ita lakohi halo ita-nia asaun hodi prevene ita-nia natureza. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo da Costa promete sei envia asuntu ne'e ba ministériu relevante hodi toma atensaun ba situasaun hirak ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.